Governo Loketan Cemitério Beku Sibakoto tambah Cemitério Fon Metinaro sedang remata. Ya, segunda semana nih, Ministerio Administrasaun Estatal, lihusi Sekretario Estado Toponimia na Organisasaun Urbana, Servisu Amutu ku Autoridade Municipio Dili, hal observasaun barai mamuk ku azektare hat ya Cemitério Beku Sinyakotuk, ku di loketan Cemitério Publiko nih, atu komunidade bele hakoi mateisin. Tuir planu guvern sei hahu konstrui moru iha rai mamuk ne iha fula novembru tinang ne nune tinang wain bele uzaona. Tarane spasu lai hana para tuha koi tania e mamate. Entong tenge hakazam para buka maya iha ko kotuk ne bema kara estadu nia ne bema siluang hel. Tama ne maka. Presidente autoridade, Mr. Posto, CFL de Asir, comunidade Cerne, para ver se bele hare te no estado mesmo. E é né até te telos de te uma cá em Lima, tem uma luz sirene, né? Macusa ela, também uma agora colhe estado livre de administração estatal, oriente ela técnico sira. Mas há até na levantamento, para depois de ia fula novembro na Lara ni tabela boca no serviço da né. Moro e net se bok me veita re o lugar rai né, em condição hansa para depois de talo prepara uluk ba rate laran tapi cuma bok moro tu dalai ne sir se mai file file prato bel haremos ai hori serne hotu per ba futuro ne tengi bok ha oni tino in belana tamba ita komes ohing tamba oi ni te servisu ta bel bok da dakor se tina oi mas paso helaran lai ya tau ta bel bok da dak mai bel muda ida ni to si direk stand teknik si estatal si rapresentamento halan sa per depois ita reto ini ya aprozenamento ne lahan sa. Raine komunidade ma kofrese ba governo ho di belehalo estensão cemitério público bekusi. Estado que pendinga estar ni tabel contra. Estado precisa, ok, ami ofrese. Ami rai. E voto am familia ma kama la kraik ma ami rai. Ami rai, tu tone na ba ami rai. Ya alvara completo, voto tu completo. En 2008. Ami halo korote no estado. Estado que pendinga ma ite. Ami pronto cooperou estado nem estado nem boto to estado nem talai estado nem it amen ne kibit me to to ne nem estado nem to ban estado nem estado tem estado estado nem ana mane ba ke penting amo e moto tu mate precisa rate to ne ita tem coopera ne nasau laos di it privado it nem lae ante ami ba ami hate no estado la agora hat peculiar de la kulia mamo kala la velas tira am si encontro estado para ter buat nian sebe antes ne governo so sa una rai hectare sam resen lima ia metinaru o di entrega ba compañía nacional ira o di halo construção ba cemitério fon municipio di linian o orçamento be se krihun atu serua ia quadro aviso hatudu construção ba cemitério fon metinaru ne hahu ya lorong sam resival fula novembro tinang ring ruo ronu resen ida remate ya lorong sam resival fula novembro tinang ring ruo ronu resen rua mai betohin lorong sedok finaliza. Tambahnya, Gubernur Desidi halo estensang besi niteru publiku iha bekusi. Abraung Amaral, Lamberto da Silva, GMN.